Selâm aleykum, ürmetli seyirciler, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Millet telekanalınıñ efirinde Açıq laf programması ve studiyada men, Leviza Seytbilâlova. Bugünki programmamıznı bir qaç müim mevzuğa bağışlamağa istedik, yani 2014 seneniñ mart 21-ine qadar kvartira nevbetinde turğan topraq uçastkalarınıñ saipleri meselesi, til mevzusı ve, elbette ki, reabilitatsiya aqqında şeadetnamelerniñ, yani udostovereniyalarnıñ suali. Bu şeylerge biz bugün cevap bermege tırışacaqmız ve studiyamıznıñ musafiri, Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov. Remzi bey, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Remzi bey, endi müim bir şeyden başlamağa teklif etem. Daa dekabr ayınıñ Devlet Şurasınıñ sessiyasında bir qarar alınğan edi, yani 2014 seneniñ mart 21-ine qadar kvartira nevbetinde turğan, amma topraq uçastkalarınıñ saibi olğan olar işte nevbetten çıqarıla edi. Amma qararğa binaen işte nevbetke kene de tura ediler bu insanlar. Bundan soñ çoq muzakereler oldı, e, çoq laflar oldı. Nasıl netice oldı işte? E, doğru aytasıñ, Leviza hanım. Kerçekten de, niçündir, işte bir aralıqta, iyün, iyülde ğaliba, sıradan dış bir toplaşuv keçti, Devlet Şurasınıñ toplaşuvı, ve işte bir qarar alınğan, deñişmekler, qanunğa deñişmekler kirgizmege, ve oña çoq qulaq asmadılar. Amma esas profilni degen komitetler qarşı çıqtılar, amma o qanunnı qabul ettiler ve kimse kerçekten de onı böyle bir temel ögrenmedi. Ondan soñ bir kesek, nasıl aytayım, qalabalıqlar başladı özara. Soñ aqırı bu men regionlardan eşitmege başladım. Emiş, tekşirüv eteler, bu oçered, ne oçered, de sıra, nege ev almaq içün kvartirnıy oçered. Andan alıp taşlaylar. Ne oldı dep sorasam, böyle böyle şey işte deñişmeler kirgizdi ve kimde topraq eger olsa emiş, olarnı oçeredten çıqaralar. Neden oldı ya? Ögrengenden soñ kördik, işte mında bir yañğış şey, tehniçeskiy, yo bir bilmem, umışlennıy dep aytıp olamam aslet, amma yañğış şey ve o zamanda seçimler zamanı edi, Dumağa ve men rica etip, işte Sovminge rica etip ayttım, toqtatın anı teşkerüvlerini, seçimlerden soñ baqarıq bu vaziyetni. İşte, siz aytqandayın, seçimlerden soñ ögrendik ve dekabr ayında, aqlıñızda olsa, siz doğru ayttıñız, eki uquqqa, dvoynoye çteniye degen, dvuk çteniyah, bu qanunnı qabul ettik. Ve o qanunnı qabul etkenden soñ, işte, er kes, işte, kimi sıradan alıp taşlağan insanlarnı, işte, sırağa qoyacaqlar, eger topraq olsa, 21 martqace devletten, işte, alğan topraq, v ustanovlennom porâdke degen şey, işte, bu böyle bir sözler. Vesselâm, iş bitir, bitti dep, mında da ğaliba men studiyada da öyle ayttım. Amma işte bu qanunnı onuncı yanvarda imzaladı ve ziyade aqıllı soylar başladılar o qanunnı işte oynatmağa. Emiş bu qanunnı onuncı yanvardan tilki mugün işletmege, onuncı yanvarca olğan işte bütün vaziyetni işte onda keçmey ve eger de isteseñiz kene de deñişmekler yapmağa kerek işte. Böyle bir, men saçma şeyler men dep aytayım, ve olarnıñ arasında neçündir çoqusı qırımtatarlar tüşe, amma men ögrengende vaziyetni tek qırımtatarlar degil, anda çeşit türlü milletler tüşe, çünki uçastkanı, kim, kimde uçastka, kimge uçastka berilgeni biz bilemiz, onıñ çoqusı tatarlarğa degil, başqa milletlerge berildi. Ve işte bu yavaş-yavaş işte Bu sual, nasıl aytayım, pişken dayın oldı. Soñ mecbur oldım bir-eki toplaşuvnı keçirmege ve soñki toplaşuvnı, kerçek sizge aytayım, ziyade basqı ettim. Endi eger de biz, epimiz icraiy organlarnı, biz Devlet Şurası, epimiz adamlarğa yardım etmege, biz epimiz adamlarğa çalışamız, olarnıñ işte, meselelerini çezmek içün dep, biz ne içün bir-birimizge işte bu, bu problemni taşlay beremiz, kimne, ne yapacaqmız, dep işte böyle sualni ziyade bir, nasıl aytayım, emotsional onı alıp bardıq biz ve böyle bir qararğa keldik. Üç neden yoldan ketmege, yöneliş, направление degenden. Ve men ayttım, birinci, men eminim, özüme işanam ve kimnen men laf ettim, yuristler olsun, başqa bir devlet işleri olsun, bu qanun yeter dep, ve eñ evelâ men işte özüm bir prokuraturağa zaproz eteyim. Eger de o keçmese, soñ baqarıq başqa yollarnı, emir deñişmekler, tap federalnıy zakonlarğa çıqmağa, men añlaysız ne degenimni. İşte öyle de yaptıq ve keldi cevap, cevap, cevapnı men aldım mıtlaqta. Bu cevapnı men aldım. Mında añlata işte bu vaziyetni, 21 martqa, martqace 2014 seneden alğan uçastkalarnı, devlet işte berilgen uçastkalarnı sırada, işte oçeredte qaldıra dep ve böyle yazığan. Neticesi men, Учитывая изложенное, граждан, получивших до 21 марта 2014 года в установленном порядке земельные участки для строительства жилого дома и снятых органами местного самоуправления с учета в качестве нуждающихся в жилом помещении на основании пункта 5 статьи 56, пункт 5 degen şey, işte bu земельный участок, обязаны восстановить на указанном учете. Degendeyin prokuratura böyle bir bizge, nasıl ayt, özüniñ fikirini. Men bu mektüpni üstüne avaller, poruçeniye yazdım. Bütün munitsipalnıy organ degende, işte bütün devletlerge ve regionlarğa yollamaq, Goskomnatsqa ve jilişno-kommunalnıy ne, jilkom ne, nazirligine, çünki olar kontrol eteler. Mında bir şey añlatmağa da isteyim, bu tek topraqnen bağlı. Bazı insanlar böyle bir maña añlatalar, biz topraq aldıq, işte, amma onı da resmiy olaraq keçirmedik qanun boyunca. Ona, olarğa men böyle sual berecem. Şimçik epiñiz, sizni epiñizni bu oçredke qoymağa borçlular. Amma sırañız kelse, oçrediñiz kelse, olar ögrenecekler vaziyetni. Qayda yaşaysız, kimnen yaşaysız, barım, yoqım sizde, işte, evleriñiz, uçastkada ne bar, ne yoq, işte, bütün şeyni ögrenecekler. Ve, işte, maddiy tarafından nasılsız, nasıl aytayım, temeliniz nasıl, barım, yoqım, çareniz özüñiz almağa, yoq. Onı episini ögrenip, soñ qarar alacaqlar. Onıñ içün bazı insanlarğa men añlatmağa isteyim, umumen degil de, siziñ sırañız kelgende, uçastkağa qulaq asmaycaq, yoq. Asacaqlar, baqacaqlar, eger de siz resmiyleştirmege barıp, işte, o uçastkada evlerni qurğandan soñ, episi bir peyda olacaq, bilinecek. Biz añlaymız ve ükümet de añlay, işte, böyle bir vaziyetler oldı, işte, vaqıt yoq edimi, yo istemediler onı resmiyleştirmege. Onıñ içün bekim yapmadılar, bekim aslet yapmadılar, o da bar. Onıñ içün bile bir diqqat, diqqatqa men kerçekten de bile bir, nasıl aytayım, haber aytayım. Mında qarıştırmansınlar, uçastka kakoye vaşe delo dep, şimçik böyle. Onıñ içün men, nasıl aytayım, endi bu sual çezildi, endi hayırlı olsun dep mümkün aytmağa, çünki çoqusı insanlarımız uçastkaları boş, bir şey yapılmağan. Ve Allah qısmet etsin, şu tez çaraq evli bağlı olsunlar dep şey bilem. Kerçekten de yahşı bir haber. Amma bar daa bir mesele, Remzi bey. Mına bu reabilitatsiya aqqında şeadetnamelerniñ suali açıq turmaqta. Alâ daa Rusiyeniñ diger subyektlerinde endi insanlar çoqtan berli bu şeadetnamelernen qullanalar. Bizde ise işte mına böyle mesele bar. Bilemiz ki, yaqınlarda mına sizde Siziñ yolbaşçılığında toplaşuv olıp keçti, anda işte icra organlarınıñ vekilleri buluna edi ve teklif etildi üç yöneliş, yani meseleniñ üç yolu, öylemi? O da üç yolu edi. E, o da üç yol. Nege keldiñiz şimdilik? Nu, Elviza hanım, birinciden, bilesiz, bazı zaman özüni tutıp olamaysıñ, açuvlanasıñ. Saña keleler, nasıl aytayım, mıqtanç adamlar, esli-başlı insanlar, qartlarımız. Biz onsuz da olarnı. ürmet etemiz, daima qollarını almağa azırmız, amma lâkin o sana başlasa aytmağa, mına men avtobusqa oturdım, maña çeşit türlü laf maña o şofer ayttı, maña bir vesiqa körset dep ayttı, men o vesiqanı körsetem, o köterip ata o vesiqanı. Başqa, başqa, başqası da başqaça añlata. Can avurtuv degendeyin. Neçün öyle bizge qıyış baqalar, neçün biz şu bu lgotanen qullanıp olamaymız? Ve kerçekten de bu şoförni körseñ, boğmağa isteysiñ de, açuvlanğandan. Amma lâkin sen devlet işte çalışasıñ, özüni tutmağa kerek. Ve ahır işte bir toplaşuvnı keçireyik dep, men davet ettim Sovminden, başqa bir nazirliklerden ve bir sual qoydım, ne ola bu şimçik, neçün, neçün birinciden şoförler özlerini öyle alıp baralar? Maña aytalar, yoq bir şey degil, o olsun, mına o spravkası olsun ve pasport olsun, işte daima o körsetse, şoförler emiş, nu, qarşı olmaycaqlar. Birinciden, siz er yerde öyle degil dep ayttım. Ekinciden, qart insan em pasport taşıycaq, em böyle bir kâğıt taşısa, nu, bu qadar da kâğıt ola, böyle bir kâğıt, nasıl o, o ondan onsuz da şaşmalay, siz ne isteysiz, öyle olmaz. Neçün siz şehadenameni berip olamaysız, ne oldu ya? Amma vot federalnıy işte qanunlarğa, federalnıy zakonodatelstvo, anda yasaq eken, kim sizge ayttı onı? Soñ başladıq ögrenmege, 91-nci yılda Rusiyada işte bu qanun alınğan. Reabilitatsiya. Reabilitatsiya aqqında işte ve olar tez-tez onı devam ettiler ve şimdiki aqlımda yoq, 2004-nci yıldamı? Beşinci ğaliba. Men belki, nu, printsipial taraftan men aytayım, anda deñişmekler kirgizdiler, çünki endi bütün işte lgotalar, masraflar, işte bu endi federalnıy bücetten kelmeydi, subyektiv, subyekt, işte federal, misal, bücet Respubliki Krım endi baqa. Onıñ içün öyle de sizge, bizge qaldırdı. Şimdiki biz qanunnı qabul ettik, qanunda yazıldıq, porâdok, Predostavleniye ve ilâhre şeyler poluçayetsa, poruçayetsa Sovetu Ministrov. Ne oldu? Neçün siz yapmaysız? Mına men spravkanı aldım, sizge qoydım. Mına menim pasportım. İşte buna boysunuv işte, da, bu vesiqalarğa bir şehadenameni azırlap beriñiz insanğa. Qolayca olsun, bir, bir lista olsun, böyle olsun, farqı yoq. Kirsin, körsetsin, otursın, gitsin, çünki anda, nu, qartlarğa işte o bir eki tarafqa barsa da, bayağı para, 25, 30 kümüş, da, men aytsam, o pensiyalarnı bilesiz ne qadar. Yoq, öyle degil, tak nevozmojno dep, amma biz evel ögrendik ve azırlendik. Çünki tekaran mında, nasıl aytayım, praktik opıt bar degendayin ve Goskomnasnen biz yahşı azırlendik. Men Yuridistik otdelniñ başlığı Alinanen ayttım, sen Ministerstvo yustitsiyanen laf et, çünki anda bir izgizplerniñ yol, men laf eterim prokuraturanen. Ve mıtlaqta işte soñki mına bu komitet 21-nci iyülde, iyünde tüneyin toplandı o, bizler aqşam üstü endi haberdar oldıq nasıl vaziyet. Ministerstvo yustitsii qabul etti, işte tekaran deñişmekler kirgizdi ve prokuratura da ayttı, biz kontseptualno, nasıl aytam, qarşılıq yoq ve elbette bu şehadenameni mümkün çıqarmağa, Goskomnaz çıqarsa, çıqara bersin dep. Tek biz şimdiki ögreneyik, anda içinde toldurma, işte nasıl toldurmağa doğru olsun, amma onı elbette yapmağa mümkün ve kene de anda komitetniñ toplaşuvında Bizim fikirimiz, biz daima aytqan fikirni olar da ayttılar. Bir şey yoq işte, bu böyle oldı, şimdiçik bizler baqacamız, subyekt degende işte baqacamız. Şükür Allahqa, işte reyge qoyuldı, komitetin, значит, nasıl aytayım, qararı çıqtı ve men tek qoşumça ayttım, odobrить po soglasovaniyu s ministerstvom, predstavlennym materialom Ministerstva yustitsii, prokuraturой, Значit, i, nu, ilâhre işte işke işlesinler onıñ üstüne işte ve teste çıqarsınlar. Men, elbette, onı daa kontrol etmege kerek, amma açılğan dayın işte bu oldı qapı ve şükür Allahqa mümkün aytmağa ve yaqın zaman, men bellesem, işte bu onen yahşı, onıñ üstüne yahşı çalışırlar ve Sovmin qabul eter, men eminim. Eger etilmese, işte, devam eter işte. Çünki printsipial tarafından em Yustitsiya nazirligi, em prokuraturası razılar. Men belesem, yoqtır mınday yol başqa. Endi qısmet olsa, bu sene belki de bu şeadetnameler elde etilecek. Remzi bey, ve elbette ki, til aqqında qanun, o daima er bir cemaatçılıq arasında böyle aytıp çıqqan bir mevzudır. Mına, mayıs ayında endi Devlet Şurasınıñ sessiyasında birinci oquvda deputatlar endi qabul ettiler bu qanunnı, amma aytıldı ki, daa cemaat erbapları ve ilmiy hadimler arasında muzakereler olmaq mülkün. Ve olar oldı. Tilşınaslılar, işte, doquzıncı maddesine, yañlışmasam, deñişmeliklerni kirsetmege teklif eteler. İşte, nasıl bu madde ve ne içün böyle muzakereler peyda ola? Nu, birinciden aytayım, çoqusı, 90%, olğan tekliflernen men razımın. Kerçekten de istegimiz bir edi, mında qarşı çıqmağa, elbette, misal, men çıqmam, amma lâkin bazı şeylerni yañğış, nasıl aytayım, añlatalar. Birinciden, işte, aqlıñızda olsa, bu qanun tasil aqqında, onı qabul etkende çoq-çoq tartışmalar edi ve men çoq körüşüvler keçirdim, tögerek masalar da oldı. Ondan da ğayrı, Gossovetniñ, bilmem, komitetniñ, ğaliba o, yanında bir iş gruppa tayinledi, anda Ayder Memetov çalıştı, Fevzi Yakubov çalıştı. Ayder Memetov kelip olamasa, Lemara Selendili kele edi. Ve bazı zaman men de anda iştirak ete edim. Biz, biz epimiz bir nege tura edik. Amma qararlarnı alalar deputatlar. Bazı şeylerni biz keçirip oldıq, çoqusı işte printsipial tarafından, işte bularnıñ arasında nasıl mında mektüpler mende bar, tögerek masalar, KİPUda, başqa yerde keçken mektüplerni oquğanda, işte bu özümizniñ qırımtatar tilini devlet tili olaraq mekteplerde ögrensinler dep, Bunı biz iş gruppada ve komitette keçirip olamadıq, çoqunlıqten işte başqa qarar alınğan. Ona baqmayıp, men azırledim, azırlendim Gossovetniñ toplaşuvda ve anda çıqışta sözde men ayttım, birinciden añlattım, Birevi, işte, bu teklifnen çıqqan, bizler teklifen ve gruppalar çıqqan, mende bar bu çıqış, men, isteseñiz, qaldırırım. Aslı da, Rusiye qanunlarğa qarşı degil. Biz er tarafnı ögrendik ve, işte, teklifimiz böyle, keliñiz, er, bütün mekteplerde, dep aytayım, Rus tili ve daa bir tilni, devlet tilini qoşayıq, qaysı işte, qaysını deseñiz, babası, anası saylasın. Rus tili, qırımtatar tili olacaq, ukrain tili olacaq. Çünki ögrengende, misal, maña ayta ediler, nu, Remzi İlyasovич, tri gosudarstvenных языka, o ağır ola, çünki inostrannıy тоже kerek. Dayın işte, kerek, kerek dügül dep aytıp olamam da men. Soñ ayttılar, mına, Ukrainağa Qırımnı bergende, 54-nci yılda, anda da böyle bir kereden olmadı, anda da çoq azırlendiler ve birinci, nasıl ayım, ders, kak ne obязательное izuçeniye ukrainskogo языka, birinci ders başladı beş yıldan soñ. Men ayttım, yahşı, bu olsun bu bir yıldan soñ. Men añlayım vaziyetni, sebep amma kim o vaqıtta işte televizornı baqsa, körer edi, menden soñ çıqtı daa bir deputat bizim milletten. O bam-başqaça sözge ayttı. Men belesem, tekaran bir, nasıl aytayım, başqa insan açuvlana, amma men Özümi tuttım. Soñ çıqtı Общeственnaya palatanıñ reisi, o özüniñ fikrini ayttı, soñ Şuvaynikov fikrini ayttı, bilmem, daa da bir-eki deputat çıqtı. Ve reyge qoyğanda işte keçmedi. Ve Zakon o obrazovaniyi qabul etkende işte anda yazılğan, po mere vozmojnosti, po mere vozmojnosti degende u yasaq tügül. Amma po mere vozmojnosti degen bu kerek çalışmağa icraiy organları. Men bir kereden ondan soñ barıp laf ettim. Keliñiz, işte bu işni devam eteyik. Keliñiz, eger de bir kereden qıyın olsa, keliñiz pilotnıy başlayıq Bağçasaraydan, Qarasuvbazardan. Ve keliñiz, işte bu programmaların, mekteplerde programmalar bar, anda bir 25% regionalnıy faktor, etnoregional, anda başlayıq, anda qoşmağa. Bir-eki işçilerni alıp bardıq Moskvada, eki programmanı tasdıqladılar, Krımskotatarskiy yazık dlâ kogo ne rodnoy i dlâ i kto i dlâ kogo rodnoy şey. Eki programma tasdıqlandı, öyle programma yoq edi kimsede, bir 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 zaman tasdıqladı. Böyle bir bekley edim, şınçik-şınçik başlanacaq. Amma işte olmadı, başqa işler çıqtı, başqa tartışmalar. Ve şınçik mına bu qanunnı azirlegende, men elbette onı da kene de qoydım, amma maña ayttılar, nu mı je zakon ob obrazovaniyi prinyali, mı ne mojım po drugomu pisat dep, iç olmasa v pervom çteniyi vot mı tak dolžnı delat. Eger de birevi istemese, bu kerek bu tasil aqqında qanunnı baqıp, işte anda deñişmeklerni kirgizip, soñ Ekim mında. Bazıları aytalar, bu esas zakonı, u esas zakonı. Nu, mında çoq laf mümkün, çoq laf etmeye mümkün. Neden men şunçik bir kereden, bir, birden men Allağa şükür dep aytmağa isteyim, uyandıñız. Bez obidi degendeyin, kerçekten, çünki onı böyle bir areketlerni çoqtan yapmaya kerek edi. Çünki aqlıñızda olsa, men çağıra edim, keliñiz, işte, hoş oluñız, çünki vaziyet o vaqıtta, nu, nasıl aytayım sizge, yahşı tügül edi. Çünki referendumğa biz barmadıq, Misal da, nu, çoqusı baqmadı, barmadı. Seçimlerde barmadıq. Olarnıñ arasında mında imzalağan insanlar da barmadılar seçimlerde. Biz bir yerge barmadıq, bir yerge qoşulmadıq. Ana, böyle bir şarait degenden, özbekçe mülkün aytam, müit böyle doğdı ve deputatlar ayta, a ne biz aysa, biz, deputatlarnıñ çoqusı, bilemiz, tatar tilini Ürmet eteler qırımtatar tilini, biz razımız, amma lâkin mecburiy biz oqumaycamız. Soñ men ne yaptım? 75 luğatnı satıp aldım, kerçek aytayım, özüm parana, Seyran ağamıznıñ. 75 samouçitelni aldım. Men onı da ayta edim, şimdiki daa da bir kere hatırlamağa isteyim. Ve er kesge, er bir deputatqa mektüp yazdım. O mektüpte içinde añlattım, men diqqatnen sizi diñledim, siz ayttıñız, mıtlaq da biz ürmet etemiz, sevemiz qırımtatar tilini ve biz ögrenmege özümiz ögrenirik. Men sizge işte böyle, nu, nasıl aytayım, ediyelerni yollayım ve eminim, işte işanam, inanam da, işte çoq vaqıt keçmez, siz, nu, degendeyin, Hotâ bı na bıtovom urovne degendeyin işte laf etmege başlarız. Aqlıñızda olsa, Leviza hanum, bir yarım yıl evel bu salonda men bir teklifnen çıqtım. Qızlar, dep ayttım, bizde bir areket yapıldı bizim tarafımızdan, deputatlarnıñ tarafından. Keliñiz, bir sessiya künlerinde Gossovetniñ yanına turıñız ve deputatlar çıqqanda sorañız, böyle-böyle mektüp aldıñız, böyle-böyle sizge luğatlarnı aldı, berildi, nasıl şimdi siz, nasıl derecede qırımtatar tilini bilesiz, bilmeysiz dep sorañız. Siz bu, bu problemanı aylandırmaya kerek, nu, nasıl aytayım, kötermeye kerek, körsetmeye kerek. Nasıl aytayım, mına, misal, bugün ne aytalar? Voobşe v Krımu vostrebovany dva язıka, krımskotatarskiy i russkiy. Ukrainskiy язık kak takovoy ne vostrebovany. Nu, ne degeni ne vostrebovany, işte, laf etmeyler ru tilinde. Qırımtatar tilinde laf eteler, rus tilinde laf eteler. Ve çeşit türlü işte fikirler olarda kele, amma aytıp olamaylar. Men añlayım, belkim eki tilni qaldırayıq endi. Misal. Bazıları maña tırışalar, nu, nasıl aytayım, til ucundan, может быть, ты выйдешь с инициативой какой-то dep degende. Amma vaziyet, nu, nasıl aytayım, pıtraqlı degendeyin, men kimsege qarşı degülim, onıñ içün men böyle teklifnen çıqtım. Daa da bir til özüñiz saylañız, iç olmasa. Men oldım, misal, Kanadağa barıp keldim, Horvatiyağa barıp keldim. Men bilem, anda bir til, ingliz tilini mıtlaq ta bilmeye kerek, Kanadada, misal, da. Fransuz tili, işte, na bıtovom urovne añlamaya kerek. Üçünci tilni bilmem, aqlımda yoq şimdiki. Yevropada, nu, çeş, çeş türlü vaziyet. Şunçik men ne aytmağa isteyim? Bu qanunda men oqudım, anda Lemaranıñ teklifleri, funktsionalnıy nesi bar, men ögrenirim. Men şimdiki böyle bir keskin aytıp olamam. Ve aslında bütün deputatlarda, komitetniñ reislerine o, anda ögrenmege kerek, men bellesem, belkim qoşumça olur. Amma şimdiki böyle vaziyet em qırımtatarlarnıñ tarafından, em başqa milletlerniñ tarafında çoq mektüpler keleler, narazılıq bu qanunğa. Bu qanun baqılmaycaq. 24 iyünden de baqılmaycaq, 28 iyün de bar. Bu qanunnıñ üstüne işte daa da bir, nasıl aytayımız, subetler, işte aqıl tanış, tögerek masalar belkim. Maña eki insan teklif ettiler, olarnıñ arasında bir danesi Aleksandr İvanoviç Kriponıñ familiyasını unuttım. Nu, mütehassıslar añlaylar men ne aytam. Keliñiz, Remzi bey, bir balaban toplaşuv keçireyik, işte asıl til aqqında tek doğrusını laf eteyik. Keliñiz, dep ayttım. Soñ Yofi çıqtı böyle bir teklifnen. Keliñiz, böyle bir çalışayıq. Elbette, öyle de olur, men bellesem. Ve onıñ içün men teşekkürler bildirem er kesge. Bu, böyle bir adımlar yapqanda. Amma lâkin özüni alıp barmaya başqaça kerek. Birevge açuvlanmaya kerekmey. Çünki vaziyetni, nasıl aytayım, añlatmaya kerek. Eger de biz özümizniñ isteklerimizni normal şekilde, da, bir açuvlanmayıp, birevge özüni, znaçit, nasıl aytayım, nu, özüni bir, nasıl ayt, körsetmege, işte, bir ücüm etkendayin öyle olmasın. Çünki qabayat epimizde mında. Amma vot bu qanunda bazı şeyler bar, yahşı şeyler. Misal, elbette, o printsipial, temel olmasa da, Eger de bu qanunnı qaldırsaq da ve tasil qanun, tasil aqqında qanunğa deñişmekler kirgizip olsaq, men bilesem, yahşı qanun olacaq. Misal, köyden kele bir qadın yo qart, diñley, qayda bu avtobuslar kete, baqsa, qırımtatar tilinde aytalar. Güzel da. Ebet. Böyle avtobus işte Bağçasaray, daa da eger de biz çalışsaq bunıñ üstünde, belkim Bağçasaray ve tarih adını aytırlar, misal, da, Sçastlivoye degül, başqa bir adını aytırlar. Bu ögge baqqanda, yoq, geografiçeskiy başqa bir adlarnı qırımtatar tilinde, bütün dorojnıy znaki qırımtatar tilinde, onıñ perspektivası bar. Perspektiva. Ekinciden, bu qanunda, nasıl aytayım, bir kere, bir, birden mesüliyetli insan, eger de bir şey saña aytsa, sen ne laf etesiñ qırımtatar tilinde, o, onı mümkün mahkemege bermege. Ebet. Şunıñ içün liçnostnıy, etot bir şey laf etseñ, laf ete ber. Saña kimse bir şey aytıp olamaz. Medeniyet, bir merasimler keçiremiz, da, tedbirlerni keçiremiz. Birevi bir şey saña aytmaz. Onıñ içün kerek o qanun. Onıñ içün pravovoy kak bı защita degendeyin. Men añlayım, men razımın. Lemara qanunınen razımın, doğru ayta mında. Amma mına bu, nasıl ayt, maddesini biz bile bir qaçırdıq öz vaqtında, keçirip olamadıq. Şunçik men ayta edim, bu qanunda bir madde bar, gosudarstvenaya programma. Misal, men ögrendim subyektlerde, eger de qaysı tili, nu, zayıf, nasıl aytayım, zayıfçaraq olsa, işte o tilge ziyade diqqat eteler. Ve biz çalışqan edik bir gruppanen. Soñ men özümizniñ fikirlerimizni nasıl oldı berdim nege KFU-ğa, Federal universitet, anda Lemara hanım çalıştı. Men aldım. Onıñ adı tam Gosudarstvenna podderjka, başqa da adı bar. Biz onı, bu onı soñ, nasıl aytayım, teklif etecemiz. Bekim qanun olur, bekim olur qarar Sovminde. Amma onı sistema olaraq onıñ üstüne çalışmağa kerek. Ve daa ne aytmağa isteyim. Men topladım medeniyetçilerni, ocalarnı, nu, episini degil işte, jurnalistlerni, bir on-on beş adam topladım ve ayttım, keliñiz, özümizniñ tedbirlerimizniñ medeniyetnen bağlı, misal, til tilnen bağlı olğan bir tantanalı alıp barayıq, kenceraq olsun ve körsettim bir-eki vesiqalarnı ve jurnalnı, Vtoroy syezd rusistov, misal, körsettim. Mına baqıñız, nasıl keçireler. Anda bütün problemalarnı anda qoyalar. Birinci saifede özüniñ fikirlerini ayta Qırım'ın başlığı Aksönov, soñ Aksönov, soñ başqa biriler, ministrler aytalar, keliñiz biz de öyle yapayıq. Ve men tekliflerni aldım şinçik. Baq, ögreniriq ve onı devam etmeye kerek. Ne qadar bizim tilimiz çoq yañğırasa Qırım boyunca, o qadar onı çoq, nu, nasıl aytayım, insanlar añlaycaqlar. Bugün böyle vaziyet. Misal, Velikoye russkoye slovo. Men qırımtatarım. Lâkin meni qoydılar üçünci sektsiyanı alıp barmaq. Puşkin, Puşkinnen bağlı da. Men çıqışta ayttım bir-eki söz, bilmeyim, nasıl ayttım, men, nasıl aytayım, edebiyatçı tügülim, rus tilini de aytsam, işte, böyle bir, nu, bilem, işte, tap o qadarlı tügül. Amma yanımda otura edi MGU rektor, Sadovniçiy. O maña baqtı. Sağ oluñız, dep ayttı. Soñ, sektsiyalarnı bitirgenden soñ, ayttı, Mojno vam podarok sdelat? Men ayttım, A v çöm delo? Da, mojno. I maña berdi bir resim, kartina. O kartinada da anda yazılğan, Tatarskiy tanets v Alupke. Sanki azırlendi, añlaysız da? Ondan da ğayrı, men, men prosto mına sizge añlatam vaziyetni, ondan da ğayrı, tantanalı endi aqşamnı barğanda, oña söz berildi. O çıqıp, o ayttı, biz sizge azırledik sürpriz. Anda otura Matviyenkolar, Aksönov, kimse, nasıl sürpriz añlap olamaylar olar. Biz özümiz keçirdik yarış, konkurs. Kim rus tilini eñ yahşı eñ yahşı bilgen, nu, rus tili ne rodnoy языk, kak, nasıl aytayım mında, dlâ kogo russkiy языk ne rodnoy. Biz işte yarışnı bitirdik, biz şimdiki namzetlerni sizge aytacağım. Men oturam, bilmeyim, kim, kim bile onı. Baqsam, eki qırımtatar adını ayta. Oğlançıq ve bir qızçıq, soñ ukrainsini ayta. Çıqalar ve daa da bir sürpriz ayta. Men şimçik başlaycam Aleksandr Sergeyeviç Puşkin işte şiirini, bular devam eterler. O başlay ukrain tilinde, soñ bizim oğlançığımız qırımtatar tilinde devam ete, soñ ukrain oğlanı Ukrain tilde devam ete. Soñ bizim qız, bilesiz nasıl, qızımız rus tilinde devam ete. Soñ o da rus tilinde devam ete. E, olarğa bahşışlar, ediyeler. Salon bütün şaştı. Ovatsiya degendayin, yanında oturğan başqalar, Vo, Remziye, bizge oşamaylar, dep ayttı. Nu, bunı aytayım. Onı neçün öyle yapalar? Bu bir taraftan politikamı? Mıtlaq da qırımtatarlarnı ve ukrainsni körsete. Ekinci taraftan, kerçekten de belkim öyledir. Onıñ içün mında çeşit türlü yollar bar. Eger de biz oturıp özümizniñ toplaşuvlarımıznı, bir-birini, birimizni ürmet etip, Sistema olaraq çalışmasaq bir şey olmaz. Eger de birevi menden radikalnıy olmağa istey, istese, Körsetsin. Men özüm radikal insanım, kerçekten aytayım. Ve men çalışam, men bilem qayda, men neden keçem, özümiz bilemiz. Qıyın. Amma biz deputatmız. Deputatlar reynen qarar alalar. O qarar alğanda deputat ögrene vaziyetniñ nede, nasıl yerlerde nasıl vaziyet. O tek seni diñlemey. Ve ne isteseñiz, istemeseñiz, bar menlik. Elbet. Bizde özümizniñ menligimiz bar, başqalarda özüniñ menligi. Amma böyle bir zaman kelir, eger de biz sistema olaraq çalışsaq, añlarmız, añlarıq, em qırımtatar, em rus tili mında bir olsun. Amma şimdicik biz yazıp qoyamız, ravnopraviye, yazıp qoyamız, saqın birevi qırımtatar tilinde laf etse, siz böyle ücüm etmeñiz, saqın böyle yapmañız dep, onı kirgizemiz, nasıl aytayım, bu insanlarğa bir tertip olsun, terbiyasız olmasın degendeyim, böyle degendeyim. Qıyın kite, keçer yarım yıl, bir yıl, yavaş-yavaş olur. Eger de biz çalışaq, daa da, nasıl aytayım, tez olur. Böyle bir mende istegim. Elbette, çeşit türlü teklifler, bütün tekliflerni men qabul etem. Men, misal, özüm, nasıl aytayım, initsiativa degenden, işte, özüm çıqarım. Elbette, biz iyül, avgustte tırışırıq azırlemege, çıqarıq, anda er şeyni añlatmağa çare olur. Olmasa, anda bir-birimizge qıçırmağa, birevi aqıllı, birevi aqılsız dep, degen öyle şey olmasın. Er kes özüniñ aqılı bar. Sen professor olsañ, sen bilemizsiz, başqası bunda. Amma lâkin işte, bir hulâsağa kelmege belkim çare tapılır. Onıñ içün men birinciden bütün adamlarğa teşekkürler etem, KİPUda olğan tögerek masa, başqa insanlarğa, veteranlarımız keleler. Aslı da sade insanlar, men bağışlañız, sade insanlar aytam, pensionerler yazalar, çoq razımın, yazıñız, baqayıq işte, bütün biz bu toplaşuvda baqarıq. Amma baqıñız, andan da olacaq, başqa teklifler de, başqa fikirler de bar. Amma azır oluñız, bir-biriñizni ürmet etip, işte, nu, nasıl aytayım, faktaj, vesiqa, yaşayış, hayat degenday ne oldı, ne içinçik bar, onı, işte, onıñ aqqında laf etmege azır oluñız. Men bellesem, öyle alıp barsaq, özümizniñ, nu, nasıl aytayım, başqa taraftan körsetirik. Müim bir şeyler aydınlatıldı. Men bellesem, Remzi bey, çoq sağ oluñız studiyamızğa kelgeniñiz içün. Men bellesem, seyircilerimiz içün bugünki malümat pek faydalı oldı. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, men size hatırlatam, bugün studiyamıznıñ musafiri, Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov oldı. Açıqlav programması soñuna keldi. Kelecek efirlerge qadar körüşkence, sağlıqnen qalıñız.